Bien, mon cher ami, cher Ara Évasion, mesdames et messieurs, je suis heureux d'avoir pu m'entretenir aujourd'hui en présentiel, comme on dit maintenant, avec mon homologue arménien qui a choisi de venir en France à l'occasion de son premier déplacement après sa prise de fonction, premier déplacement qui l'amène à Moscou et à Paris. Nous étions déjà entretenus au téléphone à plusieurs reprises. C'est l'occasion pour nous de bâtir une relation de travail solide, confiante, indispensable entre des pays aussi proches que le sont l'Arménie et la France, et dans le prolongement de l'amitié de longue date entre nos deux pays et entre nos deux peuples. Notre rencontre aujourd'hui revêt une importance d'autant plus grande qu'elle intervient dans un contexte qui exige, après 6 semaines d'un conflit très meurtrier au Haut-Karabakh et dans son pourtour, un engagement et une mobilisation sans faille. Une déclaration... Ça va ? Une déclaration de cessez-le-feu a été signée le 9 novembre par l'Arménie, l'Azerbaïdjan et la Russie. La décision prise par les autorités arméniennes a été courageuse et j'en mesure pleinement les implications. Elle a permis de faire cesser les combats et de sauver de nombreuses vies. Et il est indispensable à cet égard de faire toute la lumière sur les informations faisant état de crimes et d'exactions commis dans le cadre de ce conflit. Dans ce contexte difficile, la France est, vous le savez, aux côtés de l'Arménie. Notre action s'articule selon 3 axes. Le premier, c'est l'assistance humanitaire, une assistance coordonnée par le centre de crise de ce ministère. La France a affrété 2 avions transportant à son bord du matériel médical et des équipements destinés à venir en aide aux familles déplacées, fournis par des associations de solidarité, par des organisations humanitaires, mais aussi par les autorités françaises, aussi par des collectivités territoriales. 2 autres avions sont prévus dans les prochains jours. Et dans le domaine médical, nous renforcerons notre coopération hospitalière entre les établissements français et arméniens. Enfin, une initiative visant à soutenir les associations présentes en Arménie permettra de financer des projets humanitaires et de stabilisation. Le second axe de l'action de la France est la protection du patrimoine culturel et religieux dans et autour du Haut-Karabakh. La France a pris des initiatives en appelant en premier lieu à respecter un cessez-le-feu patrimonial et à ne pas transporter le conflit sur le terrain du patrimoine historique. Nous poursuivons des consultations très actives avec l'UNESCO et les différentes parties afin qu'une mission d'assistance technique puisse se rendre dès que possible dans la région pour faire l'inventaire des biens culturels significatifs des 2 communautés en vue de leur préservation. Et ce point fait l'objet d'une approche conjointe avec nos partenaires dans ce dossier, et notamment avec la Russie. Enfin, et c'est sur le terrain politique que la France agit et continuera d'agir, le retour au dialogue en vue d'un règlement politique dans le cadre de notre médiation est une priorité. Et dans le communiqué publié le 3 décembre avec le ministre Lavrov et le secrétaire d'État américain Biegun, j'ai appelé les parties à mettre à profit le cessez-le-feu pour engager un processus permettant un accord de paix durable et viable. Il passe par des discussions permettant d'abord d'aboutir à nos objectifs prioritaires, le retour sûr et durable des personnes déplacées du fait du conflit, le départ des mercenaires syriens déployés aux côtés de l'une des 2 parties au conflit, les paramètres de sécurité indispensables à la stabilité de la région, ou encore, comme je l'ai indiqué, la question de la protection du patrimoine culturel et religieux. Et pour tout cela, nous aurons besoin d'un processus de dialogue relancé parce que, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, le cessez-le-feu n'est pas un accord, c'est la fin d'une guerre. Et nous pensons qu'il faut maintenant une solution durable à ce conflit, notamment sur les questions qui ont trait au statut futur du Haut-Karabakh, à sa délimitation administrative, à son mode de gouvernance,
et la France, au sein de la coprésidence du groupe de Minsk, assumera toutes ses responsabilités pour y parvenir. C'est la seule voie vers un développement de la région qui permettra une reprise des échanges humains, culturels, économiques et un élément important pour le développement économique et son désenclavement. L'engagement continu de la communauté internationale et en premier lieu de la France est nécessaire pour poser les bases d'une telle ouverture, avec l'espoir qu'elle portera ses promesses au bénéfice de l'ensemble des États de la région. Et la France est et restera aux côtés de l'Arménie afin de l'accompagner dans cette trajectoire. Je remercie mon collègue Ara Eyvazyan de sa visite aujourd'hui et je lui passe maintenant la parole. Շնորհակալություն հարգելի պարոն Լդվյան, հարգելի գործընկերներ։ Ուրախ եմ այսօր գտնվել բարեկամ Ֆրանսիայի մայրաքաղաք Փարիզում։ Շնորհակալություն եմ հայտնում իմ ֆրանսիացի գործընկերոջը հրավերի եւ ջերմ ընդունելության համար։ Գոհունակությամբ կարող եմ արձանագրել, որ մենք այսօր արդյունավետ եւ անկեղծ զրույց ունեցանք հայ-ֆրանսիական առանձնաշնորհյալ հարաբերությունների օրակարգում գտնվող ամենահրատապ հարցերի շուրջ։ Հատիպան առասկային հարցերից մեկը իհարկե Արցախի դեմ Թուրքիայի գործուն աջակցությամբ Ադրբեջանի սանձազերծած ագրեսիան էր եւ դրա արդյունքում ստեղծված բարդ իրավիճակը։ Մենք մտքեր փոխանակեցինք պատերազմից հետո ի հայտ եկած հումանիտար խնդիրների լուծման, խաղաղ բանակցային գործընթացի հետագա ընթացքի, տարածաշրջանային կայունության եւ անվտանգության ուղղված քայլերի, ինչպես նաեւ ադրբեջանական զորքերի վերահսկողության տակ հայտնված հայկական բազմադարյա մշակութային ժառանգության պաշտպանության վերաբերյալ։ Ես Հայաստանի Հանրապետության անունից խորին երախտագիտություն հայտնեցի Ֆրանսիայի գործընկերոջս, պատերազմի ամենասկզբից ի վեր Ֆրանսիայի որդեգրած համարձակ եւ միևնույն ժամանակ անկողմնակալ դիրքորոշման համար։ Մեզ համար խիստ կարևոր էին նախագահ Էմանուել Մակրոնի հասցեական հայտարարությունները, որտեղ վերջինս հստակ մատնանշեց ագրեսորին եւ անդրադարձ կատարեց Թուրքիայի խիստ վնասակարար եւ վտանգավոր ներգրավվածության պատերազմում, ինչպես նաև ջիհադիստ աղբիկիչների դեպի Լեռնային Ղարաբաղ հակամարտության գոտի տեղափոխման հարցին։ Օգտվելով ընձեռնված առիթից կցանկանայի նաև հատուկ շնորհակալություն հայտնել անձամբ արգորժնախարար Լդրյանին, ինչպես պատերազմի ծանր օրերին, այնպես էլ հրադադարի հաստատումից հետո խնդրի կարգավորման եւ Հայաստանին օգնելու հարցում իր ներգրավվածության, ինչպես նաև ֆրանսիական դիվանագիտության կառուցողական գործունեության համար։ Ցանկանում եմ նաև շնորհակալություն հայտնել Հայաստանին Ֆրանսիայի կողմից ցուցաբերած հումանիտար աջակցության համար։ Վերջին ամիսներին մենք հիրավի զգացել ենք ֆրանսիացի ժողովրդի, պետության եւ հասարակական շրջանակների անկեղծ աջակցությունն ու կարեկցանքը մեր թիկունքում։ Դրա ամենավառ վկայությունն ինչպես վերոնշյալ փաստեր, այնպես էլ ֆրանսիացի մտավորականների, արվեստի եւ մշակույթի ոլորտի ներկայացուցիչների, պետական եւ քաղաքական գործիչների հազարավոր հայտարարություններն եւ մամուլի հրապարակումները։ Այս համատեքստում կցանկանայի նաեւ հիշատակել Le Monde օրաթերթի երկու լրագրողներին, ովքեր ծանր վիրավորվել են Արցախում իրենց մասնագիտական պարտքը կատարելիս։ Նրանց արագ վերականգնում եմ աղթում։ Իմ ֆրանսիացի գործընկերոջ հետ հանդիպման ժամանակ հանգամանալից անդրադարձանք Լեռնային Ղարաբաղի հիմնախնդրի տևական կարգավորմանը։ Ներկայացրեցի Հայաստանի մտահոգությունները, այդ թվում պատերազմի օրերին Արցախից հեռացած հայ բնակչության իրենց բնակավայրեր անվտանգ եւ արժանապատիվ վերադարձի եւ ռազմագերիների անհապաղ փոխանակման եւ աճուների վերադարձի հարցերը։ Խստագույնս դատապարտելի Ադրբեջանի զինվորականների կողմից հայ ռազմագերիների եւ պատանդի կարգավիճակում հայտնված քաղաքացիական անձանց նկատմամբ անմարդկային վերաբերմունքի դրսևորման դեպքերը, որոնք ոչ միայն չեն դատապարտվում Ադրբեջանի բարձր ղեկավարության կողմից, այլև արժանանում են հասարակական աջակցության։ Հայատյացության այս դրսևորումների թիրախ են դառնում նաև Արցախի
Ադրբեջանական օկուպացիայի տակ հայտնված տարածքներում հայկական բազմաթիվ միջնադարյան մշակութային կրոնական կոթողները, որոնք ադրբեջանական կողմը կամ փորձում է ոչնչացնել, սրբապղծել կամ էլ փոխել նրանց ինքնությունը։ Մտքեր փոխանակեցինք միջազգային կազմակերպությունների միջոցով այդ կրոնական մշակութային պահպանման ուղղությամբ։ Գործընկերներս ներկայացրեցի Հայաստանի դիրքորոշումը բանակցությունների հետագա ընթացքի վերաբերյալ, ընդգծեցի Արցախի ժողովրդի ինքնորոշման իրավունքի իրացման վրա հիմնված Արցախի կարգավիճակի ճանաչման կարևորությունը։ Անդրադարձ կատարեցինք նաև հայ-ֆրանսիական սերտ քաղաքական երկխոսության խորացման հետագա հեռանկարներին եւ համագործակցության ծրագրերին։ Ավարտելով խոսքս կուզենայի ընդգծել, որ շատ ուրախ կլինեմ հյուրընկալել գործընկերոջս Ժան-Իվ Լե Դրիանին Երևանում օրակարգային հարցերի շուրջ հայ-ֆրանսիական արդյունավետ երկխոսությունը շարունակելու նպատակով։ Շնորհակալություն։ Merci. Nous sommes un peu contraints par le temps, donc on va prendre une question de part et d'autre. La semaine dernière, vous avez évoqué le souhait d'avoir une supervision internationale au Karabakh. Qu'est-ce qui bloque pour mettre ça en place, s'il y a quelque chose qui bloque? Je crois à l'Assemblée nationale, la Commission des affaires étrangères. Et sur la Turquie, il y aura une discussion des chefs d'État. Est-ce que vous avez eu les clarifications que vous souhaitiez par la Turquie et sinon, est-ce que le temps des sanctions est arrivé? Et je suis désolé, une question d'actualité sur le Brexit. Pensez-vous que si ça continue à bloquer... Ça fait trois questions, je répondrai qu'à une question. Je suis désolé, je suis pris par le temps et donc je vous ai dit les choses avant. Très vite. Est-ce que éventuellement des négociations pourraient aller au-delà du 31 décembre? Est-ce que c'est quelque chose que la France souhaiterait éventuellement si ça continue à bloquer? Merci. Je suis avec mon collègue arménien, donc je ne répondrai qu'aux questions qui concernent nos discussions actuelles. Sur le poste cessez-le-feu, puisque c'est votre question, nous avons d'abord dit clairement que nous voulions la mise en œuvre de l'ensemble des éléments inscrits dans le cessez-le-feu et que le groupe dit groupe de Minsk, dont nous sommes coprésidents avec la Russie et les États-Unis, ont en particulier pour responsabilité de vérifier l'ensemble de la mise en œuvre du cessez-le-feu. Je pense au personnel déplacé, je pense aux mercenaires qui doivent partir, je pense aussi au retour des réfugiés, je pense aux prisonniers. Tout cela fait partie des sujets qui sont inscrits dans le cessez-le-feu qui doivent être mis en œuvre. Et c'est notre rôle que de faire en sorte qu'ils soient respectés. Et dans les prochains jours, les trois coprésidents se rendront sur le territoire pour vérifier la mise en œuvre de tout cela. Ensuite, sur la question de la Turquie que vous avez évoquée, je ne dirai pas autre chose que ce que vous connaissez déjà. Il y aura un Conseil européen le 9 et le 10 du mois de décembre, dans peu de jours, et le Conseil européen aura abordé la question de la Turquie. Je ne vais pas anticiper là, à cet instant, sur les décisions qui seront prises à cet égard. Et sur le Brexit, ce sera dans une autre manière que je vous répondrai, mais pas maintenant. Une autre question. Magazine France-Arménie, Monsieur le ministre Le Drian, la déclaration du 9 novembre a mis fin au combat, mais comme vous l'avez vous-même souligné, la reprise des négociations dans le cadre de la coprésidence du groupe de Minsk reste nécessaire, notamment afin de définir le statut du Haut-Karabakh. Comment la coprésidence du groupe de Minsk envisage-t-elle la mise en application du droit à l'autodétermination de la population de l'Artsakh, compte tenu du fait que cette question est pratiquement la seule qui figurait dans les éléments des 6 principes de base de Madrid, à demeurer ouverte. Et si M. Ayvazyan veut réagir sur cette question du droit à l'autodétermination, ce serait le bienvenu. Merci. Sur cette question,
je crois avoir été assez clair dans mon propos introductif, mais vous faites bien de la reposer pour qu'il y ait une bonne clarification. Il y a un cessez-le-feu dont il faut mettre en application tous les paramètres. Il y a un cessez-le-feu qui a été signé par les parties en présence. Et les paramètres, je les ai déclinés pour les plus urgents, et j'ai bien noté que les autorités d'Azerbaïdjan mettaient en avant, les autorités de l'Arménie mettaient en avant dans l'urgence la stabilité et la sécurité. C'est le sujet de l'ordre du jour. Mais il faudra trouver, avec les parties présentes au conflit, la bonne méthode pour une négociation qui permettra de définir le statut du Haut-Karabakh, parce qu'il reste à définir. Et cette négociation doit s'ouvrir dans une discussion que nous aurons assez rapidement avec l'ensemble des intervenants. Donc je ne vais pas préempter l'issue de la négociation avant qu'elle n'ait commencé, d'autant plus que les parties prenantes doivent être autour de la table, mais notre volonté est celle-là. Շնորհակալություն։ Տեսեք, ինքնորոշման իրավունքը եղել է բանակցային գործընթացի հիմնասյուներից մեկը եւ ռազմական ուժի կիրառմամբ ինքնորոշման իրավունքը հնարավոր չի հանել օրակարգից։ Ադրբեջանը եւ Թուրքիան սկսելով ռազմական ագրեսիան Արցախի ինքնորոշման դեմ, նրանք խախտել են միջազգային իրենց պարտավորությունները, իսկ Ադրբեջանը այդ թվում խախտել է խաղաղ բանակցային գործընթացի իր պարտականությունները։ Սեպտեմբերի 27-ից ի վեր մինչ օրս միջազգային հանրության մոտ ընկալման նոր ջրբաժան տեղի ունեցավ, որտեղ միջազգային հանրությունը հասկացավ, որ Լեռնային Ղարաբաղի հարցը սոսկ տարածքային վեճ չէ։ Եվ այսպիսի բոլոր այն հատվածներում, որտեղ Ղարաբաղի, Արցախի բոլոր այն հատվածներում, որոնք անցան Ադրբեջանի հսկողության տակ, տեղի ունեցան էթնիկ զտումներ եւ ռազմական հանցագործություններ։ Ինչը եւս մեկ անգամ ապացուցում է անհրաժեշտությունը անդրադառնալ Արցախի ինքնորոշման իրավունքի ճանաչմանը։ Միայն այդ դեպքում, ինձ թվում է, հնարավոր է հասնել տևական եւ արդար խաղաղությանը, եւ միայն այդ ժամանակ կարելի է մտածել Հարավային Կովկասում խաղաղ գոյատևման եւ նոր ժամանակաշրջանի մասին։ Այսքանը, շնորհակալություն։